Mae celf yn golygu pethau gwahanol I wahanol bobl. What is art, man? Mae y lle yn hoff iawn o gelf ac yr artistiaid sydd yn creu celf. Fel Theo Sparks o Llanbedr Pont Steffan, sydd yn creu anghenfilod cartwnaidd ac yn ei animeiddio. Ond os ydy tynnu llun o sticker ar wal yn cyfrifol celf, ydy unrhywun yn medru creu celf a denu sylw'r cyhoedd. Dyna'r cwestiwn da ni'n gobeithio I ateb yn celf ac yn y blaen. Dych chi yma heddiw I creu oriel yn oriel gwag sy'n Bangorau yn Daniel Centre. Clas. Felly, I weld os ydy rhywun yn gallu creu celf nodedig, da ni wedi creu 2 dîm o amateurs I gystadlu yn erbyn I gilydd I lenwi oriel gwag ym Mangor mewn 48 awr. Y themau ydy i'r uffern a'r nefoedd. Yn ogystal â cael thema, mae'r tîmau yn gorfod creu 5 darn penodol yr un. Sef cerflun o leiaf 5 troedfedd, portread, tirlun yn defnyddio deunydd naturiol, celf yn defnyddio ffona symudol, a celf o sbwriel. A fydd y gwaith yn cael ei fowtio gen yr public. So mae hwn yn mynd yn fatha pobl go iawn yn gorau gweld hwn? Ne, mae pobl go iawn yn gorau gweld hwn. Iawn. Y tîm gyda'r themau nefoedd ydy Gwennan Mair ac Alun Parrington. Yn y 4 awr ar 20 gyntaf, maen nhw wedi dechrau ar gerflun a phortread ac mae Gwennan wedi creu 2 ddarn minimalist. Ar y tîm arall mae Grug a Miriam gyda'r themau uffern. Hyd yn hyn, maen nhw wedi creu sgidiau o sbwriel, tân o ddail a celf ychwanegol. Gyda 24 awr I fynd, nes mae'r arddangosfa'n agor i'r cyhoedd, mae'r tîma wedi dod I oriel Bangor Ai. Wel, mae lle yn bach o wag ar y funud, ond ddech chi fod 24 awr I lle efo celf chi hynna'n. Wel, get to it. Cool. So, beth yw'r plan of action, da? Oce, da ni'n mynd I ddechrau fo'r cerflun. I greu y cerflun, mae Grug a Miriam wedi dwyn techneg Alun a Gwennan o roi paper mache dros weiran cwt ieir. Be ydych chi'n neud yn yma? Ni'n trio gwneud y cerflun, a mae fe fod edrych fel bran gobeithio. Bran maw? Ie. Dwi'n gweld dwi'n. Beth am ffordd ydych chi'n neud y paper mache, ddo? Dych chi'n gweld ydych chi'n angen y strips mwy? Na. Na? Na. Chi'n meddwl bod ni'n gwneud bach o fod amser? Wel, beth oedd i'r amser rwan, fel bod o'n disgyn o ddarna wedyn, de? Safon. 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 Dwi'n cytuno, achos gys I mega stick bod fi'n isio darnau bach, de. Ti'n mwyn rhoi bach o stick iddyn nhw? Lle mae... Ie, achos bod fi wedi defnyddio darnau bach, mae gyd yn fatha solid. Mae'n solid, o? Mae'n solid! Chwi gallu, you should have fel pêl rygbi, chi. Dwi'n ffordd pêl rygbi, de. Faint o paper mache nes ti'n coleg celf, anyway? Dim llawer. Dwi'n gweld pa diwrnod gen ti gwestiynau'n techneg ni. Ar ba sail, ti'n gwneud? Na, dwi'n gwneud. Gennau'n sail. Mae Alun a Gwennan yn gweithio ar hanner canfas yr un I greu 1 portread unigryw. Ond nid paent yn unig sydd yn mynd ar y canfas. Ti'n ffeindio'r pêl o papur newid really cool ma. So nes I jyst meddwl, actually, mae gwaith really cool yn efo. A dwi'n gwybod yn nefoedd, da ni siarad am fel thema ni, ond eich fydden ni bledu fo mewn I feddwl sut mae pobl, mae lot o hein yn... Mae ricar o'n eich? Wel, ie, oes yn union. So da ni eisiau cael hwyl, fatha. Beth i fe? Na, mae'n well na bil, do. Ie, mae'n dod ymlaen. Ti wedi gwneud efo'r ganfas gylch yma? O, wel, o'n eisiau chwarae gwmpas, really. Fel hyn, nes I wneud o, chi? Ie, stampio. Dwi'n meddwl bod pawb yn trio ffeindio eu cylch bywyd nhw. A mae'r oren yma, dwi'n ffeindio lliw oren o. Ie, a mynd yn oce. Basically, sgym syniad sut mae hwn yn ffitio mewn I nefoedd. Mae'n edrych yn really weird ar hyn o bryd. Mae'n jyst yn edrych fel bin liner, achos mae'r paent yn sgleiniog. So yn fwy dyl pan ydych chi'n neud. Gobeithio, ond cael ei sychu na dros nos. Ie. Ac yna ail got siwr fod. O ie, mam oedd got I mi o ddarn o'r awyrdi pan oedd hi'n ganol nos. Wel, sy'n mynd i'n fi? Na. Tom.
Ie, dwi jyst yn peintio ar hyn o bryd, yn disgwyl i'r cerflun i sychu. Dwi angen mynd am amtur cyn bo hir i denu llun rhywbeth gyda'n ffôn. So oedd hwnna'n un o'r tasgau. Wyt ti jyst yn darllen papur neu be? Dwi'n ffeindio'r cylchgrawn hynod ddiddorol yma o 1978, dwi'n meddwl. A dwi'n jyst yn chwilio am delweddau ar funud i adio i'r portread, lle. Mae Gwennan wedi ditio fi'n anffodus sy'n wedi chwilio am spray gold a silver, so dwi'n teimlo bach yn unig, lle. Mae'r lluniau yna yn edrych yn rili neis. Ti'n meddwl? Ydyn. Maen nhw'n edrych yn rili drawiadol. Mae'n rili neis. Mae'r ddau ar top fan Dwi'n eitha cenfigenus o'r darna. Ie, mae hyn plant bach fatha rhyw angylion, lle, yn y nefoedd. Gwna fi ficar fo yma, so fo mdi'n nefoedd, cos mae ficar. Mae hwn efo 2 adar, sef o 2 wings, fatha angylion efo wings. Chi wedi meddwl am hyn? Dwi wedi dy. Mae'n sgwrch ar ôl gwblhau wan. Mae'r cerflun yn amlwg yn sychu. Ie. Mae Grug wedi wneud y portread o fath. Dwi'n mynd edrych yn siŵr iawn o'r beth. Ni wedi wneud darn yn defnyddio sbwriel. Mae rhaid fi hela llun i ddweud ar y ffôn. A ni wedi wneud oce, a nawr ni jyst yn llenwi bethau lan a jyst... Mae'n sioc nawr gweld popeth yn dod at ei gilydd. Ie. Dwi'n meddwl ond y llun ffôn sgwrn ni i wneud, actually. So, can weld... Sut yn agro? Ond wedi cael ffrich, paent a paent sydd, chi eisiau? Ie, please. Ffantastig. Gret. Mae'r tîma'n gorfod creu 5 darn penodol. Cerflun sy'n o leiaf 5 troedfedd, portread, tirlun yn defnyddio deunydd naturiol, celf sy'n gwneud deunydd o ffonau symudol a celf allan o sbwriel. Ac mae chwistrell o baent aur yn gwneud byd o wahaniaeth i'r wisg angel. Look beth ni wedi gael. Oh, waw. Oh, wow. Be? Hwna dy thing na, look at hynny? Ie! Thing na. Wel. O, mae Liw yn edrych yn ffantastig. Beth ydych chi'n meddwl? Honest opinions, sgwrch yn dda? Na, wir yn edrych yn wych. Ynddo? Mae'n cryweddo, dydy. Da ni wedi abandonio'r papur newydd fel sgart, da. O, da. A da ni'n mynd i dilyn cyfarwyddiadau hir o iwsio hwn mwy fel sgart. Oce. So ond bod ni ddim yn... bod ni allan rhaid chydig bach o fatha gold arno fo. Ydy hwn yn aros yn y stafell yma? Na. Hymian, Ie, dwi'n gwybod, sori, mae'n rili drewi. Dwi'n meddwl ni fynd efo fyny grisiau. Dwi'n meddwl bod hynny'n syniad da, Gwennan. Ond gawn ni jyst fatha, gai trio hwn gyntaf, dyna'n iawn. Katie. Bet? Fantastic. Diolch. Ydych chi'n meddwl am unrhyw fath efo'r ffôn o symudol, neu? Mae'n well i ni wneud, achos dyn ni ddim... Does dim syniadau dyn ni ar hyn o bryd. O, mae'n dod efo'r prawn, ydy? Ydy. Mae'n werth i ni fynd i chwilio falle. Rhwng Bangor i weld os gen i'n drws bedroliaeth. O bosib. O, ie. Dyn di... Ie, cael dod bach neis. Dwi'n meddwl cael lot di wneud, lle. Yn bendant, oedd hi'n help neithio wrth cysgu ar y peth. Yn eitha hapus dy bob dim. Dwi'n hoffo'r fran. Mae'r fran, mae'r fran fi'n credu yw'n ffefryn ni. Fi'n gobeithio bydd fi'n eitha proud o'r gwaith i ni wedi wneud, i feddwl bod ni ddim yn artistiaid. Dwi'n rili licio... Y bran. Y bran. Y bran, ie. Dwi'n gwybod pam fi'n hyn, ond fel yn edrych, mae'n cool. Dwi'n secretly licio dwi. Mae'n secretly? Dwi'n eisiau wybod na gais. Na, a da ni'n ticio bod dim, do? Mae gennym ni... Just eisiau printio... Printio'r llun mobile, a dyn ni wedi benni. Byddan. Wedi benni. Wedi gorffan, ta. Tro nesa'r celf ac yn y blaen. Dwi'n snog. Air yn rili nefolau. Vote in. Who's the girl?